Miziad ar brezhoneg a zo ur prantad gouestlet a-benn ar fin d'ar brezhoneg met ivez d'ar gallaoueg e lec'hioù arall. Hag pal ar miziad a zo lakaat ar wel ar brezhoneg ba diskouez d'un dud a marse n'o deus c'hoar ba klevet komz hag ur yeroù-se ben ieus anezhi hag e ven bev ar ar vro quoi. Setu. Ar vit ar werchetan e vo kinniget ur c'hoari achap, un escape game e brezhoneg aze an dra-se zo c'henlabour get tiker un alre. Vo ivez de skouer ba, un apéro digor d'un dud hag a labour e brezhoneg ar ar pemde ba, eti ba, studio Breizh Web. Hein. Vo ivez juladenn niei de velet ba, diskouadeg Yves Godin e Kergoueneg, da lâret vo un digare ba, de gomz a ziar ivez oberenn arzel e brezhoneg. Vo ar vechta, un arvest evit ar vugale de skouer dedekouet e plunier e brezhoneg, neuze lan a draoù, son a degeu, emgavioù kojeal ivez, traoù evit ar re vihan, traoù evit ar re vras. Il y a déjà une centaine hein, d'animations de prévues, hein, de tout genre d'ailleurs, de rando nature en langue bretonne, des visites comme Océanopolis par exemple en langue bretonne à Brest, du théâtre, du cinéma, des coins lecture, des expositions. Plus de 100 événements déjà inscrits dans cet agenda. On espère que ça va continuer à être aussi le cas dans les semaines à venir parce qu'on peut toujours bien sûr inscrire de nouvelles animations et puis en même temps bien sûr après pouvoir piocher selon le territoire où on habite ou même bouger dans l'ensemble de la Bretagne pour pouvoir y participer. C'est bien sûr une année où on espère pouvoir respirer sans masque. On pense que d'ailleurs au niveau hexagonal, il y aura sans doute des bonnes nouvelles plutôt au mois de mars et mois d'avril où les gens vont pouvoir retrouver aussi une liberté de pouvoir se bouger, de se mouvoir et de participer à toutes ces animations. Après 2 années de pandémie où il est vrai que ça a quand même été particulièrement difficile pour les associations culturelles en général et particulièrement pour les associations culturelles bretonnes. C'est aussi une sorte de porte ouverte qui peut exister durant un mois pour connaître toutes les initiatives, parfois pour simplement s'y intéresser. Il suffit d'un déclic, parfois tout simplement une proposition, une offre qui est faite et quelqu'un peut tout simplement s'intéresser à ce qui lui est proposé. C'est aussi un travail qui est fait justement pour initier, pour montrer, pour explorer et puis s'approprier ces langues que sont le breton ou le gallo.